الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Абу Гьурайрат асхӀабасдасан, Абу Зар асхӀабасдасанги, МугӀаз бин Жабал абулев асхӀабасдасанги бицараб хӀадисалда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас абунила: «اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن». Хирияс абулеб буго, мун кив ватаниги, щиб хӀалалда вугонаниги, мун Аллагьасукьа хӀинкъайила, такъвагун вукӀайила мун. Дуца цо квешаб гӀамал гьабунани, гьелдаго хадуб лъикӀаб гӀамалги гьабейила дуца. Гъоб квешаб гӀамал гьеб лъикӀаб гӀамалалъ бацӀизе букӀине. ГӀадамаздахунги дуца берцинаб тӀабигӀат хӀалтӀизабейила, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьаб хирияб хӀадисалъ нилъеда амру гьабулеб буго, такъваялда рукӀайила нуж кире ккананиги. Такъваялдасан нуж ратӀалъизе рукӀунгейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Такъва абураб рагӀиялъул аслу ккола вакъа абураб гӀараб мацӀалда. Вакъаялъул магӀна буго цӀунана абураб магӀна. Иттакъаялъул магӀна буго цӀуни тӀалаб гьабуна абураб магӀна. Ай, дуца Аллагьасул ццималдасан цӀуни тӀалаб гьабулевлъун вукӀайила мун, кив ватананиги, щиб хӀалалда ватаниги, рокъов ватаниги, сапаралда вугониги, гӀадамазда гъорлъ вугонаниги, кидаго такъваялда даимлъейила мун, такъваялдаса ватӀалъизе вукӀунгейилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀалимзабаз такъваялъул гьадинаб магӀна гьабулеб буго. Ай, Аллагьасул ццин бахъиялдаса цӀунизе кканани, лагъас щиб гьабизе кколеб? ГӀалимзабаз такъваялъул магӀна гьабулеб буго: «امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه». Аллагьас амру гьабураб жоялда нахъги вилълъун, Аллагьас гьукъараб, теян абурабщинаб жоялдасан рикӀкӀалъун чӀей. ХӀасил такъваялъул гьелде бусула. Ибну ХӀажарас ФатхӀул Мубиналда гьеб такъваялъул гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабулаго абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб такъваялъул агьлу кутакалда тӀокӀ гьарунила. Гьаб жибго хӀадисги кколила, «اتق الله حيث شئت», кив мун ватаниги Аллагьасукьа хӀинкъайин абураб жо хӀадис кколила аварагасул къокъал рагӀаби, амма гӀемераб магӀна гъорлъе бачараб. Гьеб хӀадисалъ нилъедаса тӀалаб гьабулеб бугила нилъ Аллагьасул нилъеда тӀадал киналниги хӀукъукъал цӀунулеллъун рукӀизе, гьединго гӀадамазул хӀукъукъал цӀунулеллъунги рукӀине тӀалаб гьабулеб бугила гьеб хӀадисалъ. ХӀакъикъаталда гьаб хӀадисалда жаниб бугила дуниялалъулги ахираталъулги кӀиябго рукъалъул пайдаги хайирги жаниб бакӀарун бугила. Ибну ХӀажарас, разияллагьу тагӀала гӀангьу, Къуръаналъул аяталги рехсолаго абулеб буго, такъваялъул агьлу ругила Аллагьас кутакалда кӀодо гьарурал, сундалъун, Аллагьас реццулел чагӀи ругила гьел. Аллагьас жидее лъикӀаб къимат кьурал чагӀи ругила гьел. Аллагьас абулеб буго: «وأن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور». Нужеца сабруги гьабунани, такъваги нужелъ бугонани, гьеб бугила таваккалаб, щулияб, къвакӀараб иш бугила гьеб. Гьедин Аллагьас цинги реццулел руго такъва бугел чагӀи. Такъва бугел чагӀазе Аллагьас тушбабазул макру-хӀиллаялдасан, заралалдасан цӀунизе къотӀиги гьабун бугила. Къуръаналда буго: «وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا». Нужелъ такъва бугонани, сабруги гьабунани, нужер тушбабазул макруялъ нужее кинаб гӀаги рахъалдасан зарал гьабизе гьечӀила. Кинабниги жо буго, хириял диналъул вацал, гьаб такъваялда нилъ даимлъи. Ай, Аллагьасул амру цӀунун, хӀарамаб тун, тӀадаб жо гьабун, Аллагьасул нухкун нилъ хьваданани, нилъее тушбабазул кинаб гӀаги заралалъги, хӀиллаялъги, макруялъги зарал гьабизехъин гьечӀо, хириял диналъул вацал. Гьединго Аллагьас такъва бугел чагӀазе къотӀи гьабун бугила, гьесие кидаго квербакъизе, гьев кквезе, гьев щула гьавизе. Гьелъул хӀакъалъулъги Аллагьас абулеб буго: «إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون». Аллагь хӀакълъунго жиндир квербакъиялдалъун, кумекалдалъун, цӀуниялдалъун такъваялъул агьлуялда вугин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьединго Аллагьас такъва бугел чагӀазе киналниги балагьаздасан, захӀмалъабаздасан гьел хвасар гьаризеги, гьезие хӀалалаб гӀатӀидаб ризкъиги кьезе Аллагьас къотӀи гьабун буго. Гьелъул хӀакъалъулъги Къуръаналда абулеб буго: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Аллагьасукьа унго-унго хӀинкъарав чи, гьесие кинабниги къварилъиялдасан Аллагьас гӀатӀидаб нух рагьизе бугила. КъватӀив вахъизе Аллагьас гьесие нух рагьизе бугила, гьесул ракӀалдаго гьечӀеб бакӀалдасан Аллагьас гьесие ризкъиги кьезе бугин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьединго Аллагьас такъва бугел агьлуялъе къотӀи гьабулеб буго лъикӀаб гӀамал гьабизе тӀамизе. Ай лъикӀаб гӀамалалда гьел даим гьаризе, мунагьалги чуризе. Аллагьас абулеб буго: «اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم». Нужила Аллагьасукьа хӀинкъайила, такъваялда рукӀайила, Аллагьас нужер гӀамал берцин гьабизе бугила. Ай нилъ лъикӀаб хьвадиялда даимлъизе ккананиги, нилъее такъва къваригӀунеб буго. Аллагьас нужер гӀамалги берцин гьабизе бугин абулеб буго Аллагьас. Цогидазе кьолелдасан Аллагьас гъоб такъваялда ругел чагӀазе кириги кӀиго нухалъ кьезе Аллагьас къотӀи гьабун буго, гьелъул хӀакъалъулъги Къуръаналда абулеб буго: «اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته». Нуж Аллагьасукьа хӀинкъайила, цинги аварагасда иманги лъейила, нужее кӀиго нухалъ цӀикӀкӀун кьезе бугила Аллагьас кьолеб, масала, даражаги кириги. Ай, Аллагьасукьа такъва бугел чагӀазе Аллагьас кӀиго нухалъ кири цӀикӀкӀун кьолеб буго. Аллагьас гьеб такъва бугел чагӀазе, масала, нурги кьезехъин буго. Нур буго, хириял диналъул вацал, рекӀелъ бугеб жо буго, нилъеда бихьулеб гьаб канлъи гуро гъоб нур. Гъоб рекӀелъ нур лъугьараб мехалъ, гъов чиясда щибаб гали бахъа-бахъарлъуб, кинаб нухдаса жив тӀаса, гьаб бакӀалда цо захӀматав ишалда ккараб мехалъ, гъосие нух рагьула гъоб нуралъ. Кинабни рехъалда гъосие, масала, нилъеда бихьулареб гъоб, гъосие гъоб стрелка гӀадин, масала, гъосда нух бихьизабулеб рекӀелъ нур букӀуна. Гьеб такъва бугел чагӀазе Аллагьас нурги кьезехъин буго. Аллагьас такъва бугел чагӀи тӀадегӀан гьаризе, кӀодо гьаризеги тӀаде босун буго. Аллагьас аскӀор бищун къиматал къадру бугел чагӀиги ккола, Къуръаналда абулеб буго: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Нужер бищун Аллагьасда аскӀор хириял, къимат-къадру бугел гӀадамал Аллагьасукьа бищунго хӀинкъарал чагӀи ругин абулеб буго. Абадияб журжахӀалдасаги Аллагьас хвасарлъизе гьел чагӀазе, масала, къотӀи гьабун буго такъваялъул агьлуялъе. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا». Аллагьас абулеб буго, журжахӀалде тӀаде вачӀунарев цониги чи вукӀинзе гьечӀила. ЖуржахӀ бахизе бугила киналниги чагӀаца. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «ثم ننجي الذين اتقوا». Аллагьасукьа хӀинкъарал, такъва бугел чагӀи гьеб бакӀалда дица хвасар гьаризе ругила. Хадубги такъва бугел чагӀазе абадияб алжаналъулги къотӀи гьабун буго, такъва бугел чагӀазе. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, нужеца хехлъи гьабейила алжан балагьизе, кинаб, жиндир гӀеблъи, жиндир гӀеблъиго, масала, зоб-ракьалда бащадаб, халалъиялъул Аллагьас бицунцин гьечӀо, гьедигӀан гӀатӀидаб алжан балагьизе хӀаракат бахъейила. Гьебги абун Аллагьас абулеб буго: «أعدت للمتقين». Муттакъиназе, Аллагьасукьа хӀинкъарал, такъва бугел чагӀазе къачӀан бугила гьеб. Кинабниги жо жаниб бачараб Аллагьас, масала, такъва кинабниги жоялъул аслу, кинабниги жоялъул ахир, Аллагьасе рокьи гьебги буго такъваялда жаниб. Аллагьас абулеб буго: «إن الله يحب المتقين», Аллагьасе такъва бугел чагӀи рокьулилан абулеб буго. Гьел, масала, такъва бугел чагӀи Аллагьасул вализаби ругиланги Къуръаналда абулеб буго: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون». Аллагьас абулеб буго: «Ле, кантӀейила, Аллагьасул иманги лъун, такъваялда бугел чагӀи, гьел ругила Аллагьасул вализаби, гьезие кинабгӀаги пашманлъи гьечӀин», абулеб буго. Ай, такъва бугел чагӀи Аллагьасул вализабиги кколел руго, Аллагьасе рокьулел чагӀиги кколел руго. Гьеб кинабго такъваялъул хиралъи бицун хадуса, Ибну ХӀажарас ФатхӀул Мубиналда хъвалеб буго, хириял диналъул вацал, хӀакъикъат, такъваялъул кинабниги жо бараб бугила гӀилмуялда. ГӀилму гьечӀонани, жагьил чиясда кинаб, масала, такъваялда жив вукӀине кколев, кин Аллагьасул амру тӀубазе кколеб, гьев чиясда лъазе гьечӀила. Гьединлъидал гӀилму кколеб буго, хириял диналъул вацал, киналниги Аллагьасе гьарулел гӀибадатазул бищун кӀудияб аслу. Гьелъул хӀакъалъулъги аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما عبد الله بشيء أفضل من فقه في الدين». Аллагьасе лагъас киданиги гӀибадат гьабичӀила бищун хирияб жоялдалъун, диналда жаниб, масала, гӀилму тӀалаб гьабиялда релълъараб. ГьелдалъунгӀан, масала, Аллагьасе гӀибадат гьаби Инсанасул цониги, масала, гьелдаса хирияб гӀамал гьечӀила, ай бищун Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъул хирияб жо бугила диналда жаниб гӀилму тӀалаб гьаби. Гьеб гӀилмуялда хурхун МугӀаз бину Жабалица дасан бицараб, цинги ГӀабдулбарица, Абу НугӀаймица, ХатӀибица цогидазги бицараб цо хӀадисги баян гьабизе бокьун буго, гӀемер рагӀулареб хӀадис буго. ГӀилмуялъул хиралъи бицизе бокьани, хириял диналъул вацал, цинги гӀемераб заман къваригӀуна. Ва «Канзул ГӀуммалин» абун хӀадисазул кӀудиял тӀахьал руго, 600 хӀадис буго гӀилмуялъул хиралъи бицараб. ХӀисаб гьабе, гьеб гощинаб авараг гаргадун вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀилмуялъул хиралъи бицун. Дица цо хӀадисалъул магӀна гьабун толеб буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца гӀилму тӀалаб гьабейила. Гьеб гӀилму тӀалаб гьаби, цинги Аллагьасукьа хӀинкъи кколила. Гьеб гӀилму тӀалаб гьаби Аллагьасе гьабулеб гӀибадат кколила. Гьеб гӀилму данбай Аллагьасе гьабулеб тасбихӀ кколила. Гьеб гӀилмуялъул цӀех-рех гьаби, балагьи, Аллагьасул нухалда гьабулеб гъазават кколила. Гьеб гӀилму малъи къиямасеб къо чӀезегӀан нилъее нахъе хутӀулеб садакъа бугила. МустахӀикъав чиясе гӀилму кьей Аллагьасде нилъ бищун гӀагар гьарулеб гӀамал бугила. Гьеб гӀилмуялдалъун Аллагь лъалила, Аллагьасе лагълъи гьабизе лъалила, гьелдалъун хӀалалабги хӀарамабги жо батӀа бахъизе лъалила, гьелдалъун гӀагарлъи хурхизабулила. Гьеб гӀилму живго хабалъ вугеб мехалъ ракӀ гъезабулеб жоги бугила, гъурбаталда чияр ракьалда вугеб мехалъ гьудул-гьалмагъги бугила, цохӀого вугев чиясе гьудулги бугила, къварилъи кканиги гӀатӀилъи кканиги нух бихьизабулеб далилги бугила гӀилму. Цинги гьудулзабазда гьоркьоб кумекчи, гӀакълу дуда малъулеб жоги бугила гьудулзабазда гьоркьоб нилъ гъорлъ ругеб мехалъ. Чияр гӀадамазда гьоркьоб цинги гӀагарав чиясул бакӀги кколила гӀилмуялъ. ГӀилму бугила алжаналда унеб нухалъе нилъее канлъи бихьизабулеб, нух рагьулеб жо. Аллагьас гӀилмуялдалъун цо чагӀи тӀадегӀан гьарулила, гьел лъикӀлъиялда жанир церехъабилъун, бутӀруллъун гьарулила. Нужеца хӀисаб гьабе, гьаб жоялъул дица гӀемер пикру гьабула, хириял диналъул вацал. Гьаб ислам бичаралдаса нахъеха. ГӀемерисеб, нилъер масала, бусурбабазул, масала, практикаялда бугеб жо буго, эбел-инсуца, масала, цӀализе бажариги бугев цо цӀодорав вас гьаб, масала, гӀурус цӀалиялда, масала, светский цӀалиялда лъола. Цо рехизе бакӀ тӀагӀарав гӀадинав вас гӀемерисел ритӀула, цохал, загӀипал гӀадинал васал ритӀула, масала, мадрасаялда цӀализе. Гьанже гьел лъималазул нужеца хӀисаб гьабе, къокъабго заманалда лъабго-ункъо соналда жаниб гӀилмуги цӀалун, гӀибадаталдаги ругьунлъун гьел чагӀи рачӀуна. Гьел эбел-инсул лъималазда гьоркьоб бищун гӀадлу бугев гьагъу гӀилму цӀаларав тохавин абулев вас бищун гӀадлу бугев вахъула. Гьес цинги рукъалъул агьлуялъеги тарбия кьола. ТӀаде жоялъе росдаеги, масала, гьес тарбия кьола, росдаеги мисалияв чи лъугьунев вуго, гӀилмуялъ бихьулищ гъол, инсан, масала, тӀадегӀан гьавулеб куц. Гьеб гӀилму, малаикзабазулги гӀилму цӀалулев чиясда, масала, гьудуллъи гьабизе гъозул кутакалда гӀишкъу букӀунила малаикзабазул. Гьез гьев чиясда куркьбал рахулила, кинабниги гӀатӀгояб, бакъвараб, цинги ралъдал ччугӀбуз, гӀалхул жанавараз, зоб-ракьалъул агьлуялъ гьев чиясул, масала, мунагьал чурейинги гьарулила гӀилмуялъул. Щайин абунани, гӀилму рекӀел чӀаголъи кколила бецлъиялдасан, беразул канлъиги кколила, черхалъул къуватги кколила. Гьеб гӀилмуялдалъун хириял чагӀазул даражабазда инсан вахулила, тӀадегӀанал даражабазде. ГӀилмуялъул пикру гьаби кӀал кквеялда бащалъулила. ГӀилму, масала, цӀали сардилъ вахъун гӀибадат гьабиялда бащалъулила. ИтхӀафалда хъвалеб буго, Аллагь тун батӀияб кинабниги жо гӀилмуялда хӀажалъулеб бугила, гӀилмуялдалъун Аллагьас зоб-ракь бижанила, гӀилмуялдалъун зоб-ракь бахъун чӀанила. Цинги аварагзабиги гӀилмуялдалъун ритӀанила, тӀахьалги гӀилмуялдалъун ритӀанила. Аллагьасе рецц гьаби, ислам цӀуниги гӀилмуялдалъун бугила. ХӀисаб гьабе, хириял диналъул вацал, гьабгощинаб гӀилму буго, даражаги кириги щолеб, щвезе ресги букӀаго, нилъ рукӀунеб гъапулго, гьабгощинаб Аллагьасги аварагасги беццулеб буго гьаб гӀилму. Гьеб мехалъги нилъ рукӀунеб, нилъерго тохлъиялъухъ балагье, хириял диналъул вацал. ГьабсагӀаталда жакъа гьаб бакӀалда рагьизехъин буго мадраса. Гьаниб тадбир гӀуцӀун бугинги ккола дида. Масала, гьаниб, масала, мадрасаялде лъугьине къасд бугел чагӀи, масала, записаться гьаризе, хъвазе, масала. Гьаб бакӀалдасаго гӀезе ккола гьаниб цӀалулев гӀанасе, масала, 50 ватананиги мутагӀил, гьаб бакӀалда нилъер жамагӀаталдасан гӀезавизе ккола нилъеца гьаб бакӀалда цӀалулел мутагӀилзаби. Хасго гьаб росуги, масала, батӀалъун рикӀкӀад чӀезе кколаро гьаб совхоз. БатӀалъун чӀезе кколаро, хириял диналъул вацал. Дида лъаларо, росулъ мадрасаги букӀун, гьеб бакӀалда лъимал цӀализе хьвадизарулареб росдадасан талихӀ къараб росу батиларилан ккола дида. школалда цӀалун гъораса рахъараб мехалъ цо-цо сагӀаталъ мадрасаялдаги хьваданани гьел лъимал. Цоялъ цоябзе кумек гьабун гуронани, школалъул цӀалиялъги, мадрасаялъул цӀалиялъги дица хӀалбихьана, хириял диналъул вацал, дун вугев машгиталда. Наоборот, гъол лъимал, масала, школалъул цӀалиялъегицин цӀалиги гъолъ цебе тӀезабулеб буго гъол лъималазул. ГӀадлуялде рачулел руго. Гъоб мадрасаялда цӀаличӀого араб гьел лъималазул заман гъоз квешаб жоялда инабулеб буго. Гьелцинги гьаб совхозалъулги гӀисинал чӀахӀиял школалдегун рачӀараб мехалъ гьанирги, масала, дарс босун хьвадулеб хӀал гьабизе ккола гьаб росдал жамагӀаталъги, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьаниб цо суал бачӀун буго, кагътил гӀарцудасан закат бахъизе тӀалъулищин абураб суал бачӀун буго. Цинги гьеб жоялъул хӀакъалъулъ динияб идараялъ гӀалимзабиги ахӀун, гьелъул данделъи гӀуцӀун букӀана, киназулго 90% гӀалимзабазул пикру цойде ккана, кагътил гӀарцуда, масала, закат тӀалъуларин абураб пикруха. Щайин абунани, Къуръаналда балагьананиги, хӀадисалде балагьананиги, имамзабазул тӀухьдузде балагьананиги, гьеб бакӀалда, масала, гӀарцул, кагътил гӀарцуда гӀарац, закат тӀалъулин абулеб жо кьучӀаб жо батичӀо. ГьабсагӀаталда ахираб заманалда ругел, масала, Сириялдасан цо-цо гӀалимзабаз, цинги дора гьанже заманалъул гӀалимзабаз абулеб буго, масала, тӀалъулилан абун. Гьалдасан цересеб гӀасруялда рукӀарал, масала, ГӀабдулхӀамид Ширвани гӀадинал, цинги МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи гӀадинал Дагъистаналъул машгьур-машгьурал гӀалимзабаз закат тӀалъуларин абулеб буго кагътил гӀарцуда. Амма гьаб бакӀалда нилъ кантӀизе кколеб цо жо буго. Даран гьабулеб гӀарац бугонани, даран гьабун щвараб гӀарац бугонани, гьеб бакӀалда закат тӀалъула, хириял диналъул вацал. Гьелда нуж кантӀе. Цо гьеб, кӀиабилебги. ГӀарцуда, масала, закат, масала, тӀалъуларин абун, тӀалъулелин абун гӀалимзабиги ругелъул, дица бахлуха кӀудиясда гьикъун букӀана гьеб суал. Гьес абуна, тӀалъуларин абулеб аслияб гӀалимзаби ругила, тӀалъуларин абулел. ТӀалъулин абулелги ругелъул, бахъиялъулъ маслахӀат букӀунила, суннатаб садакъаги букӀинарищила гьеб. Гьеб буго, масала, гьес дида абураб жоха. Гьанже, масала, гӀумруялъ бугебщинаб, масала, капекги бакӀарун, цо чӀужугӀаданалъ, масала, жиндирго, жив хун хадув, жинда хадув, масала, гӀадат билълъараб жо гьабизейин абун, гӀемераб бакӀарун, масала, 20 000, 30 000 гъурущ нахъе толеб буго. Гьанже гьей гӀаданалъул гӀарцудаса, масала, щибаб санайил гъоб закатги бахъанани, цӀидаса гъоб тӀаса ун гуронани, тӀаса инехъин буго, лъугӀизехъин буго гьеб. Гьанже гьагъай гӀаданалда, масала, закат бахъейин абун нилъеца кинха абилеб, хириял диналъул вацал? Амма руго цо-цо чагӀи, масала, кассаздацинги миллиардалги, миллионалги лъун, гьел миллиардал тӀад гӀодов чӀун ругел гӀадамалги руго. Гьел чагӀазда, масала, гьел чагӀаз не только закат гуроха, масала, гъозда тӀадаб буго, гъоб, масала, риказ хӀисабалда, захӀмат бихьичӀого щвараб, бигьаго щвараб гьеб гӀарцудасан 10 бутӀа гьабун, цо бутӀа, масала, гъоз исламияб маслахӀаталда хвезабизе ккола гьез. Гьеб, масала, гӀарац, масала, бегун тарал чагӀаз, одна сороковая часть, 10 000 гъурщидасан 25 гъурущ бахъун тезе гуро, 1000 гъурщидасан 25 000 гъурущ бахъун тезе кколаро гъоз, 100 гъурущ кьезе ккола гъоз мискинзабазе. Регизе регун, цинги исламалъе къваригӀарабщинаб бакӀалда гӀарацги хвезабичӀого, тӀокӀаб жо гьечӀонани суннатаб садакъаги букӀуна гурищ гьел чагӀазе. Цинги гьез хӀаракат бахъизе ккола 10 бутӀа гьабун, цо бутӀа, масала, рикал хӀисабалда гьелдасан бахъизе. Цинги гьеб гӀарцул, масала, лъан букӀа, хириял диналъул вацал. Гьел кассабазда кӀуди-кӀудиял гӀарцалги лъун, гьелда тӀадги гӀодор чӀун, халкъалъе пайдаялъе гьебги биччачӀого, исламалъеги мискин-пакъирзабазеги гьебги кьечӀого рукӀунел чагӀазул, масала, гьелдасан гьезие пашманаб къо гуронани, лъикӀлъи гьеб гӀарцудасан гьезда бихьуларо. Щайин абунани, щибаб гъурщил Аллагьас нилъеда цӀехезе буго, киса балагьараб, кибе кьураб. Гьаб кӀиго суал щибаб гъурщида сверухъ нилъее букӀине буго, хириял диналъул вацал. Аллагьас нилъее лъикӀаб суннатаб садакъа гьабизе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.